O Iu-Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie aengx duqv maaih ziangh hoc aengx da'nqaang daaih buangh mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic. Ih hnoi naaiv Janx nyei hnoi ndau wuov zih hlaax saeng-2, 2026, yie duqv maaih ziangh hoc longx aengx da'nqaang daaih buangh mbuo mienh muoz-doic gorngv deix dien naaiv kaux, gorngv deix dien naaiv ndau wuov Janx-Ba'miuh nyei fienx. O mienh muoz-doic aac, gan jiex mingh muangx gaax oc. Yie gorngv naaiv Janx-Ba'miuh nyei fienx bun mbuo muoz-doic muangx, dongh wuov mbuo hiuv duqv Janx-Ba'miuh waac wuov deix nor, corc daaih mbuo buatc liuz hiuv duqv aqv. Gorngv dongh wuov mbuo mv gaengh hiuv Ba'miuh waac wuov deix nor, mv gaengh duqv haiz nor, se daaih gan jiex mingh muangx gaax yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih caux jienv mingh muangx gaax oc. Mienh muoz aac, se hnangv nor, ndau wuov yiem njiec huaav Janx-Laauv deic-bung, huaav Laauh Guoqv wuov, liuz maaih deix Janx-Ba'miuh, maaih naaiv buo dauh Janx-Ba'miuh sieqv nor yiem zuqc wuov ndau wuov mbong zaangc nyei dorngx, mv zeiz yiem mungv, yiem nzuonx laangh hlen. Hnangv ndau mbuo gorngv บ้านนอก wuov, ndau wuov yiem nzuonx countryside wuov orqc, yiem nzuonx ndau laangh hlen, mungh hlen nyei dorngx nyei Janx-Ba'miuh naaiv yiem gau lauh ndaauv. Maaih hnoi nor, ziouc maaih ninh mbuo Janx-Ba'miuh ziouc niouv jienv cie daaih naaic laangz naaic gaax ninh mbuo, maaih mienh oix caux ninh mbuo mingh ndiev mungv nziaauc nyei fai nor. M'deix buo dauh Ba'miuh sieqv gorngv, O, ninh mbuo oix mingh nziaauc nyei. Gorngv wuov deix dorh duqv nor oix mingh ndiev mungv. Njiec ndiev mungv mingh nziaauc nor, ninh mbuo yiem naaic mbong zaangc mv nangc duqv mingh mungv ndongc haaix. Lauh lauh duqv mingh nzunc mungv hnangv nor, hnangv nor, ninh mbuo baac oix mingh nziaauc nyei nor wuov nyungc waac. Ziouc hnangv naaic mingh se mingh aqv, domh nzoih mingh naaic. Dauh Ba'miuh niouv jienv cie dorh jienv deix buo dauh Ba'miuh sieqv mingh ndiev mungv nziaauc nor, mingh gau aqv. Ninh daaih dorh deix buo dauh Ba'miuh sieqv naaic maaic mingh bun Janx-Kaeqv. Maaic mingh bun Janx-Kaeqv ndau wuov jiex Zong Guoqv wuov domh ziuh nyei Janx-Kaeqv wuov maaic mingh bun m'jiex nyei Janx-Kaeqv mi'aqv. Maaic mi'aqv, Janx-Kaeqv dorh mingh, o, zoux, dorh mingh zoux auv nor, dorh mingh wuov jiex ninh buo dauh Ba'miuh sieqv naaic maaic mingh caux Janx-Kaeqv yiem, bun nqoi mingh yietc dauh yietc norm dorngx yiem. Yiem gau aqv, maaih dauh aqv, ganh yiem norm dorngx, maaih deix i dauh daaih yietc dauh yietc norm dorngx yiem aqv lorqc, daaih mv juangc dorngx aqv, yiem gau liuz, maaih dauh aqv, ninh yiem zuqc m'buonc Janx-Kaeqv naaic maaih buo dorn-diex. Ninh mbuo naaic maaih buo dauh sieqv mingh taux jiex naaic nyei ziangh hoc naaic, gorqv-mienh mingh gorqv-mienh nyei dorngx yaac, gorqv-mienh mingh gorqv-mienh nyei ziouv yaac mv juangc dorngx aqv, mv juangc ziouv aqv, gorqv-mienh ganh mingh mi'aqv nor, se daaih hiuv duqv doic nyei naaic yiem gau aqv. Dongh lunx wuov dauh maaih gox deix deix i dauh aqv, ganh yiem norm dorngx. Aqv, m'dauh naaic ninh lunx nyei hnyangx-jeiv 15 hnyangx hnangv wuov deix. I dauh nor hnyangx-jeiv jiex ndaangc 15 hnyangx aengx gauh gox deix dien. Aqv, ninh naaic dongh lunx jiex wuov dauh. Aqv, yiem naaic aqv, ndau wuov yiem zuqc m'dauh ziouv, m'buonc ziouv naaic maaih buo dorn-diex. Maaih ninh diex caux ninh dorn-hlo caux ninh dorn-faix. Aqv, ninh yiem zuqc naaic liuz, ninh naaiv wuov deix บังคับ jienv ninh, hoic jienv ninh oix zuqc longc wuov deix buo dorn-diex naaic zoux nqox. Aqv, ninh yietc dauh m'sieqv dorn hnangv longc wuov deix buo dorn-diex. Liuz ndau wuov naaic dauh Janx-Ba'miuh sieqv naaic hnyangx-jeiv norm ziangh hoc naaic 15 hnyangx nyei dorngx hnangv. Ninh longc deix buo dauh Janx-Kaeqv naaic yiem jiex domh ziuh deic-bung, yiem jiex Zong Guoqv naaic aqv, longc wuov deix buo dorn-diex. Aqv, longc wuov ninh diex caux ninh dorn-hlo caux dorn-faix. Aqv, ih muonz aqv, mingh caux ninh dorn-diex bueix, njang nor hmuangx caux ninh ndau wuov ninh nyei dorn-hlo bueix, hnangv nor hmuangx aengx caux ninh dorn-faix bueix daaih hnangv nor. Aqv, yietc muonz caux yietc dauh hnangv nor bueix daaih mv haih fungc zoux, ninh daaih zuqc ei wuov deix mv ei aqv. Ninh yietc dauh m'sieqv dorn mingh yiem mienh nyei deic-bung, yietc norm deic-bung naaic ninh mv ei wuov deix haih mborqv daic ninh nyei gamh nziex nor, ninh daaih zuqc ei wuov deix. Yiem aqv loh, yiem gau duqv naaiv 2 hnyangx lengh aqv. Liuz aqv, yungz duqv dauh fu'jueiv, yungz duqv dauh gu'nguaaz. Liuz aqv nor, ninh yaac ndau wuov goux gan naaic dauh fu'jueiv yaac hlo deix aqv nor. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo yaac bungx fong deix, ninh yaac mv nangc gorngv hnyouv nyauv, mv nangc zoux hnyouv nyauv bun ninh nor, hiuv duqv daaih ninh mv haih biaux, mv haih mingh haaix nor, wuov deix yaac bungx fong deix aqv. Bun ninh se daaih ndau wuov mingh hei la'haaix, mingh hei naaic se mbuo Iu-Mienh waac gorngv heuc hei. Mv ih zanc naaiv mbuo gorngv Janx-Taiv Janx-Laauv waac daaih mbuo kungx gorngv ตลาด hnangv. ตลาด naaic Janx-Taiv Janx-Laauv nyei waac oc. Aqv, duqv mingh hei, mingh ตลาด haaix, maaiz ga'naaiv nyanc la'haaix, faaux mingh njiec daaih haaix ndau yaac se daaih duqv mingh nyei. Liuz mingh gau liuz aqv, lauh aqv nor, liuz ndau wuov yaac wuov deix i dauh wuov dongh caux ninh yietc jauv mingh wuov, deix i dauh naaic yaac mv buatc mi'aqv. Wuov duqv nangh daic fai jiex haaix yaac lorz mv buatc mi'aqv. Deix i dauh aqv, liuz mv haiz fienx aqv, mv zengc ninh ganh hnangv ninh nzauh aqv. Naaic yiem gau aqv, Maaih hnoi ninh mingh hei mingh ตลาด maaiz ga'naaiv daaih bun ninh fu'jueiv nyanc, bun ninh gu'nguaaz nyanc naaic, yiem gau liuz wuov nzunc aqv, ninh mingh gau youc maaih wuonh qiex nyei, buangh zuqc dauh ninh mbuo ganh nyei janx-ba'miuh doic aqv, gorngv duqv mengh baeqc, gorngv duqv hiuv nyei. Liuz ov, gorngv jauv bun dauh ba'miuh muangx, dauh ba'miuh aqv, dongh ninh yiem jiex nyei Zong Guoqv nyei ba'miuh aqv, caux ninh naaic se daaih gorngv duqv mengh baeqc nyei nor, domh nzoih ba'miuh nor, ninh hiuv nyei nor, wuov nzunc aqv, wuov dauh aqv, bun jienv za'eix ninh cingx daaih dorh jienv ninh biaux loh, biaux jienv cuotv aqv, bieqc ndau รถไฟ mingh yietc douc, liuz aengx cingv cie la'haaix mingh yietc douc daaih nor biaux, biaux gau ninh cingx daaih biaux taux naaic Janx-Lauv deic-bung, liuz biaux cuotv naaic Janx-Kaeqv deic-bung, njiec taux Janx-Lauv deic-bung mingh wuov nzunc aqv, cingx daaih biaux ndutv mingh. Wuov deix i dauh aqv, mv haiz fienx aqv, mv duqv nangh daic jiex haaix yaac maiv hiuv aqv. Wuov deix i dauh aqv, ninh cingx daaih biaux cuotv daaih liuz nzunc aqv, maaih janx-ba'miuh mingh taux huaav deic-bung buatc, aamx fangx ziux cuotv ndau YouTube daaih bun mienh mangc. O, ninh ติดตาม haaix ndau daaih zuqc Janx-Kaeqv mborqv naaiv, ติดตาม ninh jaiv lui mangc, ติดตาม haaix ndau mborqv cuotv naanx nzengc. Ninh naaiv buoz naaiv wuov deix zorqv wuov limc kaux gau buoz ngaengh ngaengh nyei daaih hoic jienv ninh daaih mv haih noic duqv ndutv. Daaih zuqc longc wuov deix buo dorn-diex zoux nqox daaih kouv gau, yiem gau kaux bangc wuov deix bungx ควันซิน hnyouv lauh camv hnyangx orqc, i hnyangx lengh liuz wuov deix duqv naaic bungx fong ninh mingh weic zuqc ninh se muangx waac nyei. Liuz ndau wuov, wuov deix yaac mv haih gorngv haih gunv duqv kom duqv ninh, hiuv duqv gorngv ninh naaic se dangx haih biaux naaic, ninh zuqc biaux cuotv daaih ninh gorngv ninh nyei jauv, gorngv ninh zinh ginx bun ndau mienh camv, mienh muoz doic, nor ba'miuh doic la'haaix mangc nor ziux cuotv daaih. Maaih mienh haih ndau wuov mbuo haih gorngv ba'miuh waac wuov deix nor, mbuo buatc mbuo hiuv duqv nyei lorqc. Aqv, se daaih dongh maaih deix nor mv haih gorngv ba'miuh waac mv hiuv deix nor, se gorngv mbuo oix hiuv nor se muangx yie gorngv naaiv hnangv nor oc. M'dauh ba'miuh aqv, biaux cuotv nyei singx maengc daaih nzuonx taux Janx-Lauv deic-bung, lorz buatc ninh nyei die maa, domh mienh, diex maac, muoz-doic nyei. Wuov deix i dauh aqv, mv duqv jiex haaix yaac mv hiuv, nangh fai daic mingh haaix yaac mv hiuv. Wuov deix i dauh daaih mv buatc mi'aqv. Se ninh biaux cuotv daaih ninh nyei gu'nguaaz, ninh fu'jueiv daaih guangc wuov jiex Janx-Kaeqv deic-bung yaac ninh biaux cuotv ndau Janx-Lauv deic-bung, biaux taux ninh nyei dorngx daaih ninh se haiz a'hneiv haic, gorngv cuotv ndau wuov zinh ginx, gorngv cuotv fienx bun mienh camv muangx nor, yie haiz yaauc nyei nor, gorngv deix hietv jienv naaiv bun mbuo muoz-doic, mienh muoz-doic lomh nzoih gan jienv mingh gan jienv muangx gaax oc. Naaic janx ba'miuh nyei fienx, ba'miuh nyei gouv, yie se daaih gorngv nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Laengz zingh mienh muoz-doic guangc gong guangc ziangh hoc caux yie mangc oc. Laengz zingh camv oc. Dih hnoi maanc buangh jiex.